Пӑрлӑ шывра ишекенсен республика ушкӑнӗ Чулхула облаҫӗнче иртнӗ фестивальтен тата регионсем хушшинчи уҫӑ чемпионатран сумлӑ наградӑсемпе таврӑннӑ. Тупӑшусенче сакӑр ентеш-спортсмен палӑрнӑ. Вӗсем пурӗ 36 медальпе пилӗк кубок ҫӗнсе илнӗ. Выкса хулинче иртнӗ ӑмӑртура уйрӑмах хӗрӳ тупӑшу пулнӑ. Унта вырӑнти спортсменсемсӗр пуҫне Чулхула, Павлово, Арзамас тата Шупашкар хулисенчи моржсем хутшӑннӑ. Ҫапла командӑсен тупӑшӑвӗнче пирӗн ушкӑн иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Тӗрлӗ инҫӗшне ишсе малти вырӑна тухнисен йышӗнче Татьяна Александрова, Ирина Брынцева, Михаил Андронов, Артем Ганул, Вера Крылова тата Николай Артемьев пулнӑ. Ҫавӑн пекех Чулхула облаҫӗнчи Лесной ключ кану базинче Сивӗ вӑйӑсем фестиваль иртнӗ. Спортсменсем виҫӗ енлӗ тупӑшура хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ. 2200 метр чупнӑ, сакӑр тата вунултӑ кило таякан кире пуканӗсене йӑтнӑ тата 50 метрлӑ вакӑра ишнӗ. Ку вӑл триатлон енӗпе Раҫҫейри пӗрремӗш ӑмӑрту пулнӑ. Ҫапла майпа пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти Александра Мудрая тухнӑ, иккӗмӗшне Ирина Брынцева. Артем Ганул виҫҫӗмӗш пулнӑ. Пирӗн республикӑри моржсен федерацине вунӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Ун йышӗнче 120 ытла ҫын, вӑл шутра 30 спортсмен. Ирина Брынцева мӗн пӗчӗкрен ишме юратнӑ. Тӑватӑ ҫул ӗнтӗ вӑл сивӗ шывра тренировкӑсем ирттерет. Мурманскран килнӗскер Шупашкарта та ку спорта аталантарма майсем ҫителӗклине пӗлтерчӗ. Атӑл хӗррине кашни кунах килет вӑл. Ытлашши нумай вӑхӑт ирттермест пӑрлӑ шывра. Пӗр минут, минут ҫурӑ кӑна ишет. Ытларах бассейнра хатӗрленет. Пӗр ӑмӑртуран та юлман Михаил Андронов уйрӑмах хисепе тивӗҫ. Вӑл сакӑр ҫул каялла аварине лексе урасӑр юлнӑ. Апла пулин те йывӑрлӑхсене парӑнмасть арҫын. Кашни кун вакӑра шыва кӗрет, сывлӑхне тата кӑмӑлне ҫирӗплетет. Сивӗ шывра ишме кӑмӑллакансен федерацийӗ ку ҫитӗнӳсемпе чарӑнса ларасшӑн мар. Вӗсем хӑйсен ретне ытларах ҫынна явӑҫтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.